Tuizing ah caan naih thu thawi pehpar aw in tawite Pathian thu in sim ka duh ih, Baibal cang pakhat ka rak siar ta ding, John kuat khat bung 2 cang 18. Fale in uh, atu hi caan netabik a si. Khrih dodaltu a ra ding tiin hna ih nan rak theih zo vekin atu hmanah Khrih dodaltu pawl tampi an rak suak zo. Curuangah atu hi caan netabik a si ti kan thei. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tui kan caan hi Baibal sim vekin caan neta kan thleng ti cu el ding a rual a um lo. Caan neta kan thleng taktak cu si. Cuih caan neta kan ti tikah kan sim duh bikmi cu Jesuh Khrih ratsalnak le Pathian ih leitlunpi thu a ṭhen lehnak ding a si. Cuih Jesuh Khrih ratsalnak khalah Baibal ṭha te kan cik tikah phun hnih in a um. Mithianghlim lawr le voihnih ratsalnak. Mithianghlim lawr ahcun mero tiang lawng thleng ding, voihnih ratsalnak ahcun Olive tlang ah a ke a run ṭhum ding ti kha leilung tiang rori ra thleng sal ding. Ih cumi thu ah caan a nai ti hi cu kan zaten kan thei, kan pommi khal si, Baibal khal in in sim. Amah lawngte himi caan nai thu hrekkhat thusimtu in kan sim uar leh lutuk le kan ṭhahnem ngai lutuk ruang khalah si kei. A thla le a cum cumi hrawng ti vek tiang ih kan ti tikah thuphan phan, thuphan per ol. Ziangah ol ti le kan Bawipa Jesuh Khrih hman in Pa lawng in a thei a tikcu caan cu a ti lai ah, kannih in kan ruahdan men ih a September thla maw, a cumi thla ti vek, a cumi kum ti vek tiang tiang rak tat hmat ciamam ding hi Baibal ih in zirhmi si lo. Cu ai cun caan a nai ti kan theih cun Jesuh Khrih tong ding ih timtuah ding kan si lawng hi Baibal ih in zirhmi a si. Curuangah ṭhahnem ngai tuk ruang ih khavek ih thil ti ciamam hi a si lo timi hi kan theih ding ka duh. Caan naih thu, hell ram thu, Pathian thuṭhennak ding pawl hi mi ṭhihṭhaihnak ding khal a si lo. Pathian fel, Pathian cu a fel vekin netabik ahcun fel takin thu a ṭhen lehnak ding, mi nunnak ih theihter ding a si. Cumi an nun timtuah awk duh ruang ih hell ram thu, caan naih thu kan simmi in mi lungphang hai seh, Pathian lamah kir hai seh ti tla hi a sia thluh lo, a sual thluh lo men ding. Asinain a ṭhihṭhaih awknak zawng ih hman rero dingah a si lem lo ti hi sim ka duh. Cuvek thotho in Pathian duhdawtnak le a thinsaunak khal hi poisat lonak le sual tuahnak ding lam ih zauthaunak ding lam a si fawn lo. Ih cumi cu Pathian ih duhdawtnak theifiangtu taktak pawl cun Pathian hrangih an nun, an hman a thupit zia lam sim awknak dingah kan hman dingah a poimawh. Cule cumi ah vun telh ka duhmi cu tu lai ah uar luan deuh ih kan simmi ka hmuhmi cu Israel an hung buai tinten caan a nai, caan a nai ti ringring. An buai lo le caan nai lo vek ih ruat lala si e. Israel hi caan naih thu ah Baibal in kan nazi, leilungpi ih kan zoh ding nazi ah in pekmi si ko Baibal in. Theipi hnah tla na tah ṭhim, sabit kung tla na tah ṭhim, theipi hnah a ṭil ih a hnah hung cerh tikah ṭhal caan a nai ti nan theih cu vekin a timi kha, khai theipi kung thawi tah ṭhimmi kha Israel a si ko. A hmaan lutuk. Asinain ka vun rel duhmi cu a Israel pawl an buai tinte ih caan nai cuang, an buainak a reh vete ih caan khi nai nawn lo lala vek ih ruah awk hi a si lo. Tu tla Hamas thawn kum thum vekte lai an buai kan theih vekin tampi an thi, tampi nung ih kaihmi an nei. Tuah, Donald Trump hmangin rualremnak tla an run tuah ih ziangtin a feh vivo ding an tuahmi hi an hlawhtling ngaingai kei maw, an pahbal sal ding ti khal sim cu a theih lo. Asinain tui hlanah Six Days War pawl khal nasa tuk ih rak do awknak a um. Israel hin kum 60, 70 lai liam ah khan nasa tuk in ral, maktara rori in ral an rak do. Tui ṭum ih an thih tluk ih an thih lo hmanah tampi Israel mi thihnak tuar khal an rak um. Khavek tinte ih caan nai vun puh, thinphang hluhlo. Israel a vung daih sal, ral an do lo, an buai lo vete ih caan nai lo lala ih ruahnak hi Satan ih bumnak a si ti hi tuizing ah kan theih ding ka duh. Ziangmaw cin cu si e, Israel buainak ruangah kan caan a naihnak cu kan zohṭhim ding cu si ko. Hmansehla ka vun rel duhmi cu Israel ram a buai vete ih caan nai, buainak a reh vete ih caan nai nawn lo lala vek ih ruah awknak kha Baibal vek ih feh lo thu, mai ruahdan ih feh men thu a si ti hi kan thei thlang kei uh ti hi rel ka duh. Cumi hmuahhmuah ah in kei cun ka rel duhmi cu Israel pawl hin Bible ṭha te kan zoh si len, ral an do maw do lo, an buai maw buai lo, ramdang in an do maw do lo, kha kha cu kum 7 harsatnak cem zongah nasa tukin Israel hi ram tinkim in an do ding thu, Harmagedon ral tiang ra suah ding thu Bible in a ngan tuk. Asinain tuisun ni Israel buai tinte caan nai cuang, an buainak a reh, an buai nawn lo ve te caan hi hlapi i duhdui nun khal e poi nawn lo lala vek i ruah awknak hi bum awknak men a si ti hi tuizing ah hin rel ka duh. Cumi hmuahhmuah hnakin Israel thuhla i kan zoh ṭhim ding i caan neih thu kan zoh ṭhim ding ka duhmi cu an temple an din suah le meithal cerek pakhat, bom pakhat puak lo in zoh thaw hman in do lo khal hai sehla an temple an hun din thok hi cun a nai taktak ti a fiang. Ziang ruah ti le an temple an din suah si len an temple sungah hin Antichrist a lut ding i Pathian ah amah le mah tuah ding i Israel pawl thawn lungkimnak cakhen an tuah ding thu kha Daniel bung 9 cang 24, 27 lam tiangah a rak sim cia zo i cumi cu Thessalonika kuat hnih bung 2 sungah khan fiang ten a run ngan sal. Curuangah an temple an din thok maw ti kan theih hi cun Antichrist ra langnak ding hi a nai taktak ti hi kan theih dingah ka duh. Sinain tu ah hin mi hrekkhat ṭhahnem ngai lutuk thusimtu in Antichrist dingah puh lo an puh ciammam i, Obama san lai ah Obama si ding ti thul na maw, atu ah Biden si ding ti thul na maw, asilole tu tla Donald Trump hi a si ding ti vek a phunphun in an puh kual ciammam i, an puhmi le Obama tla si cuang lo, Biden khal a si cuang lo kha a dik lo zia cu kan thei. Atu ah Trump an puh lala i hrekkhat in dik ding vekin curuah ziang tluk na mi uarmi saya an si khal em, khati vek men i puh kualnak kha va zum nawn rengreng hlah ti hi tuizing ah Pathian thu taktak tak kaitu hrangah kha vek zum ding a um lo. Ziang ruangah ti a si le an si maw si lo kan nin kan thei ban lo a si nain Bible ṭha te kan zoh a si le Antichrist cu ziang tikah a ra lang ding i mithianghlim lawr a um ta ding. Tu ah hin a lang ding caan a nai zo, sinain khamtu a nei a ti Thessalonika, khamtu lak a si len a ti kha Thlarau Thianghlim a si lo len, kawhhran in cumi Khrih taksa leitlun i um lai ruang le cencilhtu Thlarau Thianghlim um lai ruangah a ra lang thei hrih lonak a si, khamtu a nei, cumi khamtu lak kian a si tikah a ra lang ding. Cumi umzia cu mithianghlim lawr a thlen hlan hrimhrim ah Antichrist hi zohman in cumi pa a si, cumi a si e an thei lo. Mithianghlim lawr hnu lawngah ra lang ding i cui hlei ah 666 nambat kha run hmang in a ra lang ding a si. Curuangah Bible in sim vekin zumtu hrangah tla cun Antichrist a hmuh hman kan hmu man lo ding, a theih kha kan thei man lo ding. Ziangahtile cumi hlan ah si Bawipa in in lak ding. Curuangah Trump a si ding e, Obama a si ding e ti vek kha bum awk kualnak men a si ti hi tuizing ah ralṭha zetin sim ka duh. A hua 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 ta. I asinain cuti a si le sayapa John cakuat kuat khat sung i Khrih dodaltu Antichrist an ra timi te si e kha kha cun tui Thupuan lam sung i 666 neitu Antichrist taktak thu si loin khaisan lai Gnostic zirhnak dik lo kengtu Jesuh Khrih taksa in leitlun ah a ra lo ti i a pomtu zirhnak peng kengtu pawl i thuhla Johan khan a rak simmi a si. Hi tawk hi hinah cun plural form hmang Khrih dodaltu pawl Antichrist kha pakhat si loin tampi khami kha zirhnak dik lo an maisan lai i Gnostic zirhnak, annih Gnostic zirhnak cun hi hmuh theih taksa hi cu sual hlawm a si. Thlarau lawng a ṭha. Curuangah Pathian cu a thianghlim tuk ruah taksa nei in leitlun ah ra thei lo. Jesuh Khrih taksa nei in leitlun ah ra thei lo ding. Curuangah a cang thei lo. Curuangah Jesuh hi taksa nei in leitlun ah ra lo. Curuangah taksa nei leitlun i a rami Bethlehem i suakmi Jesuh kha Jesuh ngaingai a si lo. Thuphan hau khaw tiin zirhnak dik lo an rak thehdarh. Khai pawl kha si Johan in Antichrist pawl a rak timi. Asinain Thupuan i hmailam i thleng dingmi Daniel pawl in rak simmi Antichrist taktak kha Johan i simmi zirhnak dik lo kengtu saya pawl thawn a bang aw lo ti hi kan thleidan thiam dingah ka duh. Official Antichrist taktak Bible i simmi cu temple an din ding, cui temple sungah ra lut ding, Israel pawl thawn kum 7 sung lungkimnak, rualremnak cakhen an tuah ding ti kha Daniel bung 9 cang 27 khal i a sim kha. Cumi kha a ra thleng lai ding, cumi thlen hlan ah si van ah lakso in kan um ding. Cui ruangah Israel an buai tinte caan nai cuang, an buai a reh vete caan nai lo lala. Obama e, Biden e, a USA president pohpoh Antichrist ding vek ih puhkual awknak kha bumnak men ho kho. Ziang kha va sehla kannih in zo bik a si ti kan thei lo, a rung kim leh ding a si nain Bible ṭhate kan zoh sile Antichrist ding hi cu Israel thisen malte tal neitu cu si ding. Ṭongdang a si le Israel miphun pumhlum a si lo hmanah kahpia tal a si ding. Culo len Israel pawl in anmah thawi lungkimnak, rualremnak cakhen ding rengreng ah, an miphun lo hruaitu dingah an duh lo. Thukam hlun ihsin siangpahrang cu nan miphun sung ih mi a si ding ti kha Pathian daan thu rak um zo. Cun anmah ih thisen keng lotu khi anmah uktu ding ngaingai ah zohman Israel in an duh dah lo. Curuang Antichrist Israel thisen neitu si ding. Asinain cu rualrual Gentile thisen khal kahpia si ding. Ih curuangah, ih cumi pa, khami pa kan nin kan thei lo. Hrekkhat in tuihlan ihsin, zoha, Hitler tla an rak puh, a phunphun Pope ti vek tla an puh, tu khalah Pope tla si ding ti na, cumi khami kan nin kha kha kan buaipi ding, Bible in simmi si buaipi lo ding ka ti lo nain a minung fekfek cu pa ti vek ih puhkual siamam hi thudik lo rel a ol tuk ruangah ralṭha tuk ih rel mai ding a si lo ti kha ka rel duhmi si. Ziangahtilen Bawipa in cumi a ra thlen hlanah a mithiang thiang thlarau hmin simmi pawl in la ding, in lak hnu lawng a si, khamtu um nawn lo hnu lawng a si, zalen tak ih a run ding. Curuangah cuti puh ding thengmang cun Russia tamara Putin tla hi, hi tluk ih, mi dim lo pa hi puh sawn hai awm tak. Curuangah cumi len puh duh fawn lo. Curuangah kannih puh rero ding a um lo. Cuhnakin Jesuh Khrih ratsalnak a nai ti cu kan thei thil um dan in si nain cumi a nai ti ruang cumi kum thla cumi ahcun a ra kau ding caan cem ding ti vek tiang tiang rak ti rero tla hi a ṭul lo feh sualnak le profet dik lo vek ih thuphuan vek ah a cang thei. Curuah kan ralring kei uh. Bible in simmi Pathian thu hi a si dan cin tawk tein in sim ding tin tawk, Bible a rel tawk te hi rel men uh si. Cumi cu Pathian in thluasuah a pek le mi nunnak an timtuah mai, Pathian lamah hipin um mai. Mi nunnak timtuah awkter duh le lutuk ruang ih Bible leng tiang ih ṭhahnem ngai luan ih thusim hi ṭih a nung. Bible lo vek ih thusim hi ṭih a nung ho kho. Thu pakhat te khal ih kan nin duhdui bet theih kan si lo. Kan ṭhahnem ngai tuk le thinlung thiang tuk ih, mi Pathian lam ih hip duh ruang ih kan ti khal a va si hmanah Bible leng ih mi hip tumnak hi a ṭulnak pakhat hman a um lo. Bible in sim tawk te in sim men uh si. Cumi cu Pathian in thluasuah ding ih mi nunnak hna ṭuan ding. Thil um dan kan zoh si le leilung tlun caan cu a nai vivo ti cu a fiang. El ding a um lo. Leilung tlun buainak ihsin a run langter ko. Hmansehla cumi ruang ih cumi thla, khami thla, cumi kum hrawngah cun ti vek maw? Kannih in rak fix si ciamam siseh, cumi pa khi Antichrist si ding ti vek ih Hitler khal an rak puh, Pope khal tui a thi zomi Pope John Paul pawl khal an rak puh, a si lo zia cu a lang thluh zo. Pathian lawng in a thei, a tikcu kim tikah a ra lang ding a si nain a fiangmi cu cumi pa leitlun ih zalen tak ih 666 nambat run hmang ih duhtawk ih tacik a khennak a thlen hlanah kannih cu lakso in kan um ding, vanah Khrih thawn nuam takin kan um ding, cumi tuar ta lo in si Khrih in in laksawm ding. Cun Israel ral an do, an buai tinte caan nai, an buainak a reh ve te caan nai nawn lo, duhdui nun khal le poi lo vek ih ruah awknak hi Satan ih bumnak a si. Caan a nai Jesuh tong ding hin timtuah ringring uh si. John Wesley ṭongkam in netabik, ka thu ka tawpter ding. John Wesley hnenah thu an sut, "Sayapa, tuini ah Jesuh ra sehla ziang han a tuah bik ke?" an ti. "Tuini ah hin Jesuh ra khal sehla tui ka nun kel le ka tuah kel Thuthang ṭha simte, ka nun kel te hin ka nung ding. Ziahtile tui ka tuahmi le ka nung dan hi Jesuh Khrih tonnak dingah ka ngammi nun a si, ka cak tukmi nun a si," a ti. Khami ciah kha zumtu kan nitin nun dan si ko seh. Himi ruah hmailam thil thleng ding kan rel lo ding ka ti lo, kan rel tuk ding Bible in simmi vekin, asinain ṭhahnem ngai tuk ruang Bible rel lo mi tiang luan ko ih rel ciamam kha a ṭulnak a um lo timi te kha, theifiang sal uh si ti hi ka sawm awk duhmi si. Kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak seh.